E schéine gudde Moien. Villes huet missen an der Lescht ofgesot ginn. Villes, wou mer ons drop gefreet hunn, wou mer derfir geschafft hunn, kann elo net gehale ginn. Wien denkt dëser Deeg net un ons Kommiounsfeieren? Oder hei zu Uesweller den Ouschterméindeg mat senger Celsusfeier, eppes wéi den Nationalfeierdag vum Duerf, konnt net wéi gewinnt gefeiert ginn. Dir gesitt awer, kreativ Leit hate kreativ Ideeën, wéi een den helljen Celsus net ganz kéint vergiessen. Iech, léiwe Kommiounsskanner an äre Familljen, wënschen ech dëser Deeg och vill Kreativitéit, fir trotz allem ee schéinen Dag ze verbréngen, fir trotz allem Kommioun, Communio, Gemeinschaft mam Jesus an ënnerteneen ze genéissen, och wann si esou ganz aneschters ass wéi geplangt. Déi Uesweller an all Pilger bei den Helljen Celsus kenne vum Ouschterméindeg e Bibeltext, deen ons och dëse Sonndeg am Gottesdingscht nees begéine géif, D'Erzielung vun deenen zwee Jünger um Wee fir op Emmaus, Lukas 24, 13 bis 35. Mir begéinen do zwéi Jünger vum Jesus. Si haten d'Flemm. Dem Jesus säin Doud um Kräiz hat all hir Erwaardungen enttäuscht. Haten si och Angscht ëm hiert eegent Liewen? Geschitt ons elo dat selwecht wéi onsem Frënd a Léiermeeschter? Si konnte just nach fortlafen. Fortlafen, eppes wat mir vläicht och elo am léifste géife maachen. Fortlafen enzwousch wou de Coronavirus ons net kritt. Fortlafen, fort vun onse Suergen, fort vun all deem wat ons Angscht mécht, fort vun all deem wat ons bedrot. Vu Jerusalem, wou déi zwee an déi aner Jünger mam Jesus higepilgert wore fir d'Paschafest ze feieren, wou si dem Jesus säi Leiden a säin Doud um Kräiz erliewe mussten, wollten si nees zréck an hir Routine vu fréier. Och dat eppes, wat vill Leit sech elo wënschen. Allerdings, mir wëssen et, Flucht an zréck an eng Routine vu fréier, et ass net méiglech. Mir musse kucken, wéi mer mat allem eens ginn. An dat ass guer net einfach. Op hirer Flucht vu Jerusalem fort, op hirem Wee zréck an eng besser Vergaangenheet, beschreift ons de Lukas, wéi déi zwee engem Mann um Wee begéinen, deen da mat hinne geet. Si erkennen net, wien et ass. Si kënne sech awer bei him hir Suerge vum Häerze schwätzen a munches, wat si erlieft hunn, wat hiert Liewe schwéier mécht, weess dëse Mann hinnen an en anert Liicht ze setzen. Owes dirängelen si hien a soen, Bleif bei ons! Wéi dack, a grad elo verlaangere mir och no esou Persoune wou mir soen, Bleif bei ons! No engem, bei deem mir d'Saachen an engem neie Liicht gesinn an ons alles vum Häerz schwätze kënnen. Eréischt ganz zum Schluss, am Wiertshaus zu Emmaus, wou deen Onbekannten d'Brout mat hinne gebrach huet, a wéi en nees fort war, do ginn hinnen d'Aen op. Dat wor dach de Jesus! An tatsächlech, dat wat déi aner erzielt hunn, et stëmmt! De Jesus ass vun den Doudien operstanen an hie lieft. Mir si momentan nach um Wee. Oppe Wiertshaiser wéi deemools zu Emmaus gëtt et zur Zäit keng. Zesummen d'Brout briechen, Mass gemeinsam feieren an esou Kommioun hunn, geet och net. An ewer, de Jesus, deen Operstanenen, ass mat ons um Wee. Ons geet et wuel wéi deenen zwee deemools, mir erkennen hien net onbedingt. An ewer, hie wëllt ons Suergen, onse Misär matdroen an e wëllt ons säi Liicht fir elo schenken. An esou, egal wou ons Weeër och nach elo féiere wäerten, Dir léif Kommioungskanner an dir léif alleguerten, sidd geseent a beschützt am Numm vum Papp, vum Jong a vum Hellje Geescht. Amen.